Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وانشر فضل أيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر فضل أيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر فضل أيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, keluarga pelungguh niki, pembina Yayasan Ribat Al Ummah, Tuan Guru Haji Supiandi. Napi lengkapne? Oh, nggih. Supiandi Adnan, KH, Lc. Yang tiang hormati dan muliakan segenap pengurus yayasan niki, termasuk niki kakak teh, nggih, yaitu Al Ustaz Samsuddin. Nggih. Terus niki saq bedait tiang niki jaq. Nggih. Al Ustaz Amirul Mukminin, ye saq muq tiang ingetang aranne. Lupaq tiang tanen bedoe pasengan asli Ustaz Darmawan. Engkaq kejut tiang baruq. Pas tiang tun montor, muq tiang sapaq. "Ai, niki Kak Amir sehat pelungguh," maksud tiang. Ternyata baruq ente sebut Ustaz Darmawan. Akhir muq tiang ketuan. Pelinggih aran Ustaz Darmawan. Maksud tiang keleleq, laguq ingetan tiang endah ndeqn salaq. Nah, lamun niki napi kakak tiang niki Ustaz Darmawan, masih tiang bedait leq ma'had. Jari kakak kelas tiang, jari kakak teh pembinaan termasuk tiang leq senat. Begaq lueq napi kegiatan tuq tiang bareng. Terus saq tiang hormati dan muliakan juga sang araq kakak-kakak tiang ndeq tiang man kenal niki, terutama saq leq ma'had niki, sanak-sanak tiang ariq-ariq niki, termasuk saq amat terkenal niki Ustaz Waton. Segenap nggih, sesepuh agama, sesepuh masyarakat yang hadir, yaitu di tempat ini, wabil khusus niki yaitu tokoh gubuk saq araq leq niki. Singkatnya, hadirin hadirat jamaah, yaitu Dusun Lokon, Desa Sepit, nggih. Yang mudah-mudahan pelungguh sami, tiang seiring pelungguh endah, mudah-mudahan teican yaitu rahmat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq saq leman oneq badeq tiang, pelungguh sami bersyukur. Cuma syukur niki ibadah saq wajib dan sunat ne tepelueq maraq nika. Nggih, yaitu segala nikmat niki ya wajib kita syukuri. Ya, alhamdulillah, tiang pribadi saq baruq bedait, saq baruq milu, yaitu ya seharusnya juga mengucapkan syukur, yaitu ikut di acara saq insyaallah niki berkah, rahmat banyak akan turun di majelis yang seperti ini. Di majelis niki dan yang seperti niki, majelis ilmu, majelis zikir yang disebut biasa lamun leq kitab istilah ulama ya tatanazzalu rahmah. Maraq nika, nggih, di sini majelis yang turun rahmat turun, yaitu kepada majelis niki. Dengan kita sama-sama mengucapkan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, selawat serta salam mari kita haturkan ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat selawat pelungguh dari yang tadi samangkin sederhana, ndeq jaq belo-belo maraq nika, entan te bau beselawat. Ya, mudah-mudahan selawat yang begitu besar hikmah dan manfaatnya, mudah-mudahan juga bermanfaat untuk kita dunia dan akhirat, bagi diri kita dan keluarga. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, wabil khusus gitu, Tuan Guru Sufyandi, baruq yang tiang saq pedasang kebeleq postur, nah, maraq nika nggih. Perasaq-perasaq tiang jaq kakaq tingkat tiang meno. Laguq tiang ketuan leq Ustaz Darmawan. Oh, mauq tiang ajah leq Aliyah. Oh, berarti ariq tingkat te badeq-badeq jaq maraq niki. Kurang pedas tiang bedait atau pas pelungguh tame tiang selesai badeq-badeq tiang leq ma'had. Yang istilah ndeq tebedait saq nyengke barang leq ma'had. Ya niki yang napi, yang ya saq baun tiang sebut-sebut sebagai perkenalan badeq tiang leq niki. Dait uiq araq cerite lucu endah. Jari naq araq keluarge ninggal mu Bibi Uyi, unin tiang biase sebut, nika hadir endah leq Lendang Kekah. Terus maq tiang becerite, "Biq, lemaq aru, iaq tiang izin liwat doang leq to," unin tiang kene. Lupaq tiang tan acara niki leq Lokon. Maq tiang paran liwat sekediq leman Lokon. Iaq tiang tunas izin liwat, ndeq tiang iaq nyelaluq, unin tiang kene. Maq tiang paran iaq teliwat. Niki. Leq mbe sine? Araq nike Tuan Guru Sufyandi. Yo, tie jaq dong leq Lokon taoq, ne basen. Segerah. Iye to, tame leq gang saq biase. Ane meno jarin, ane. Oh, meno jaq ndeq tao, ndeq nyelaluq baris semendaq. Yang tiang pedas pengeraos te pertame niki kance sanak Ustaz Waton. Ya singet tiang wah sebut-sebut te piran nggih. Maksud tiang leq daerah Bibi tiang nika, iye isin. Oh iya, mbok tiang, napi baruq telepon pertegas, Lokon taoq Bibi tiang nu kan ni? Oh iya wah, oh meno jaq nggih ndeq ne salaq. Nah, maraq niki, ya napi peristiwa agak lucu-lucu ni tiang paran. Cuma kadang, ya maraq niki entah jari manusia. Terus tunas maaf, arut piran bejanji kance Ustaz Malta niki tunas maaf niki Tuan Guru Sufyandi. Waktu nika, mun beng tiang jadwal minggu niki, oh sampunang minggu niki jaq mepet laloq nah, araq sampun acara. Coba teboyaq minggu-minggu napi aranne? Murian. Teboyaq terus lamun tiang ndeq salaq minggu murian. Waktu nika, oh coba niki minggu murian. Oh badi-badi tiang dengah nyengke ujian ma'had biase lisan. Nah, biase amun lisan nu girang araq, napi ite biase jari serep, oh nin tiang. Amun nyengke kebetulan araq halangan guru-guru kami saq lingsir, maraq misal Abah Anas, napi Abah Soleh, biase ite jari ban serep, yang pu te perlu endah siepang waktu timaq saq sebenarne sih, leq prinsip ndeq te yaq tesuruq kire-kire. Nah, terus yang pu te ndeq, napi, ndeq bait te minggu kedue. Tulak tipaq minggu ketelu lamun tiang ndeq hilap waktu nika. Ternyata setelah perjalanan nika, rapat tiang leq pondok pesantren, Terus napi rapat leq pondok pesantren niki, muq tepedasang jadwal-jadwal dengan saq akhir tahun ya telaksanaan tasyakur penamatan. Akhir ngerucut, enggak-enggak taoq naraq kemungkinan leq tanggal saq sampun tesepakati. Utang pedasang kari 10 jelo niki ite rapat. Oh, lamun kari 10 jelo, ya tesemelang diri te, ya ngelakoq. Napi te-rolling murian malik ngono. Dengan pertimbangan, ya insyaallah niki kan dengan saq te-rolling. Jarin memang lamun tekene te-rolling, berarti stok saq hadir niki ndeq sekeq due. Pire jaq lueq tuan guru saq araq leq Lombok niki berarti ye jari stok temen. Jari ndeq te yaq kesulitan. Lamun pelungguh saq leq panitia, pokok aruan bebaraq, insyaallah ndeq yaq kesulitan. Nah, dasar niki dait endah tiang waktu niki ye kejepit posisin. Seandin pelungguh bertahan, ya sebenarne menang pelungguh. Sampai pengadilan endah maraq nika. Maksud tiang secara agama, ya menang pelungguh aran jaq wah bejanji bejulu. Nah, akhir tiang tunas, maraq niki tepindah. Ternyata leq jelo mangkin endah araq dateng keluarge muq saq rapat endah. Araq mangkin acara nika leq Semaya. Oh, niki jaq wah tame prinsip sai jaq bejulu, ye harus bareh sise neno jaq saq murian. Kebetulan saq keluarge doang mangkin kancen pelungguh besaing niki Ustaz Waton. Cuma menang isiq ya kaedah-kaedah agama ni tejuluq nggih. Araq leq bale papuq tiang. Wain, napi nggih araq merariq. Nah, kan lamun leq gubuk niki mukim, mbin bekeluarge, mbin bemukim, mbin tetangge. Niki ya termasuk prioritas. Ndeq bani ndeq hadir endah. Laguq niki enggak zohor. Ternyata terus niki leq Semaya. Uli aran jaq tiang termasuk wah bekeluarge leq Semaya laguq malik te merariq nika kance pisaq te saq leman niki leman leq Semaya. Muq ie merariq ipar niki. Maksud tiang pisaq ni si ipar pisaq tu ni juluq. Nah, niki saq jari tukang undang tiang, telepon tiang, mentoaq tu. Kan berat doang sebenarne niki. Cuma sampun tiang matur. Niki wah, pire kali tertunda agak bejanji. Piran tiang belaku, oh, mangkin jaq ndeqn bau ni endah. Nggih dait mepet endah. Kenen tiang Kemis, Rebo Kemis. Wah tame Minggu janjin te. Nah, lamun saq piran niki sebenar 10 jelo cuma tiang telat ngelapor tipaq panitia. Cuma alhamdulillah nggih. Ngaq tiang taoq ndeq tekesulitan lamun maraq niki model acara. Engan alhamdulillah tiang leq pondok pesantren laeq sampun tiang terapang. Jarin rolling tuan guru 10 Lombok laguq ndeqman lebih laeq. Akhirne tertunda juluq. Nah, maraq niki ya, napi, tiang matur sekedar napi, sekedar maklum. Ndeq tendah sang pelungguh, ndeq saq perlu lalo wikan niki badeq tiang cuma. Ya isiq tiang yaq perkenalan maraq nika. Nggih. Niki doang ndeqman saq pedas-pedas saq kance biase badeq tiang leq berugaq. Saq zikir, saq piran, tetep saq tipaq niki, tipaq paman tiang maraq nika. Ya tiang tunas, napi aranne? Tunas maklum. Nggih, hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, terus mangkin maraq nika, niki yaq tengaji saq maraq biase. Nggih. Nah, alhamdulillah, araq saq muq tiang napi aranne, muq tiang bait nike leq bale. Ye siq tiang yaq sampeang maraq nike. Ye jari napi? Jari kaluq-aluq tiang saq leman napi? Leman bale leq acare niki. Dait endah, ye ampoq tiang mauq endah niki. Ye enggaq saq niki kemungkinan napi, kemungkinan jadwal te ye bulanan. Sang sekali setahun age endah, sang due kali setahun. Nah, lamun yaq sekali sebulan, otomatis tiang endah ndeq tiang sanggup maraq nike. Soalne Lamun jelo Ahad niki araq pengajian Abah nike leq bale. Nah, cuma araq napi bahasen tiang papuq ariq kelas tiang laguq, Tuan Guru Wajihuddin, bedait badeq tiang pelungguh laeq. Nggih, ya alhamdulillah endah selesai ma'had, selesai leq Madrasah Salatiyah. Bawaan jaq umur laguq atasan leman status kekeluargaan maraq nike. Ya, mu tiang tunas izin untuk ngisi baru. Saq sebenar niki majelis Abah mingguan tiang isi maraq nike leq pondok pesantren nike leq bale. Ya saq rutin, istilah rutin maraq pelungguh niki. Ndeq bani yaq bilin mule. Cuma perhitungan dengan saq yaq napi aranne? Yaq jauq niki jarakne. Ya bau tunas-tunas izin dengan saq niki endah ite ngatur leq nike. Nggih. Hadirin hadirat rahimakumullah. Napi agak bingung sih tiang yaq tiang sampiang niki. Tiang tiliq soal niki begaq ne lueq ne. Terus niki bahan tiang endah ndeq saq lueq lalo. Lagi mangkin tiang pedasang aja dulu. Bagaimana hukumnya siksaan bagi orang yang suka mengadu domba? Hukum barang yang diambil atau benda dari masjid atau yayasan madrasah tanpa sepengetahuan pengurus, dan bagaimana caranya diperbaiki jika sudah terlanjur? Ustaz, jika hak suami dianjurkan poligami, napi kan? Ntar dulu. Ni ya berat soal nomor telu duluan. Araq lain. Ustaz, jika hak suami dianjurkan berpoligami, jika mampu, lalu apa hukumnya suami yang tak memberikan nafkah kepada istri dan tidak mampu adil ketika napi sudah berpoligami? Nggih, niki pertanyaan. Maraq nike. Cuma engan saq napi aranne? Matan tiliq niki pertanyaan pertama, ye aran pertanyaan napi aranne? Unine tesebut niki termasuk umul balwa leq masyarakat. Jadi napi, gibah kancane, maksud tiang gibah niki ya saq persis umul balwa istilah. Niki sudah memasyarakat kekeliruan niki. Cuma maraq baruq ya tesampeang. Nah, lamun ngadu dombe beratan malik maraq niki engan saq ya tipaq pertikaian. Ya fitnah maraq nike. Nah, terus saq kedue niki ye saq biase lamun dengan urus masjid, urus yayasan. Nggih, rate-rate wah pengalaman pelungguh ya dait niki. Jarin unin masyarakat niki asumsi laguq nggih. Asumsi masyarakat lamun madrasah, masjid ipiq berarti ite ipiq endah. Maraq nike. Nah, rue-rue ni yang pun ketuan pade pendait kire-kire. Nah, saq ketelu niki, ye saq nyengke tren mangkin. Nggih? Maksud tiang tren mangkin niki dengan berpoligami. Sebagian masyarakat khusus saq bini ndeqman setuju niki. Nggih? Maksud tiang ndeqman setuju badeq-badeq tiang emaq saq ndeqman. Maraq niki entan tiang tunas izin, ye agak bingung tiang sini niki endah sambil tiang sampiang. Tiang sampiang juluq materi tiang semendaq nggih. Sing ndeqn bau sebenarne singket-singket cuma berembe jaq entan mangkin. Pertama, saq yaq tiang sampiang, saq leman tiang hadir leq niki. Tiang napi yaq sampiang hikmah selawat. Nggih, hikmah selawat dalam arti niki, apalagi niki ajar Habib-Habib. Tentunya biasa Habib-Habib, hal-hal niki ndeqne langka pelungguh ya biasa napi aranne, simak atau terima maraq nike. Nah, cuma tiang sekedar memperkuat, mempertegas badeq tiang. Nggih, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya Allah, malaikat berselawat kepada Nabi, dan bagi orang yang beriman, kita disuruh, diperintah untuk berselawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, leq Al-Quran niki napi ampoq tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam? Karena jelas di sana adalah khitabnya umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita. Maksudnya kita niki sebagai umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembeq ampoqne yaq tersebut Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sana? Karena memang itu nabi zaman kita. Nggih? Nabi zaman yaitu kita. Memang iya tipaq te harus berterima kasih. Cuma tajah te endah maraq nika, nggih, tajah te endah leq agama, ya, ndeq tipaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para nabi yang lain, yaitu nabi-nabi terdahulu. Nah, yang pun leq selawat Nahdlatain, ya, maraq nika endah leq pembukaan kita juga yang dibuat oleh murid Bapak Maulana li Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anam, maraq nika, niki susunan ndeq tepinaq isiq Bapak Maulana, susunan dibuat yaitu oleh murid Bapak Maulana, tapi ya beliau ikrarkan, yaitu beliau setuju, yaitu dengan kalimat itu. Dan Bapak Maulana niki banyak, ada lagu perjuangan beliau setuju, ya beliau juga buat menjadi napi lagu-lagu penting di perjuangan organisasi. Nah, niki termasuk maksud tiang selawat Nahdlatain, ya selawat saq endah tipaq, yaitu nabi-nabi yang lain juga selain Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang utama pelungguh tiang ya, kita harus napi aranne, baca selawat tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kembeq niki tiang angkat, nggih. Ya, engan saq muq tiang anggap perlu ne tepelueq, teangkat. Nggih. Kan niki juga pesan guru besar kita, wabil khusus di akhir zaman. Nggih. Napi bahasa namun leq wasiat nika, zaman ini zaman mungkarat, memerlukan banyak baca salawat, membaca Quran, zikir dan taubat agar selamat, agar selamat setiap saat. Nah, tunas maaf, Bapak Maulana niki kan ulama besar. Bapak Maulana niki ulama dunia. Bapak Maulana niki saq muq tiang taon nggih. Laun lamun araq saq beda informasi ne kance saq muq tiang taon, ya tiang tunas. Leman Madrasah Saulatiyah saq hampir lebih 100 tahun umurnya. Madrasah Saulatiyah saq termasuk jari kebanggaan pelungguh tiang, wabil khusus di warga Nahdlatul Wathan, termasuk di sebagian, yaitu napi, leq Jawa. Entin man araq kenen tiang sejarahne murid Madrasah Saulatiyah seperti beliau. Jarin berembe kehebatne. Ndeq tebau bayangang. Jelas kalau pelungguh tiang ya nyimpulang pasti ne ndeq ne bau ya sebenar. Karena tidak mungkin. Nggih. Lamun leq kaedah, napi aranne, ilmu-ilmu tasawuf, maksudnya kalau ibarat-ibarat tasawuf, sajurusan wali-wali, la ya'riful wali illal wali. Ndeq mungkin dengan taon dengan nu jari wali, lamun ndeq nie sendiri jari wali. Nah, lamun tiang pelungguh menilai Bapak Maulana atau wali-wali saq lain jari wali, engat saq tecerita. Ndeq saq memang sebenarne, napi aranne, taon. Jarin wali-wali niki bedait kance para wali ne. Lamun almarhum abah tiang becerita, nyengken saq ngaji leq Bapak Maulana. Bapak Maulana bebase, jarin alam kewalian niki maraq pemerintahan leq dunia. Cuma leq lain alam, nggih, leq jurusan kewalian. Jarin beduin presiden, beduin napi aranne, menteri, Beduin bawahan, bawahan, bawahan. Persis maraq pemerintahan. Niki penjelasan Bapak Maulana. Nah, terus waktu niki pembahasan saq menarik, karena tiang waktu niki leq almarhum Abah, kance Bapak Maulana, kan nyeken saq beliau ngaji leq niki leq Ma'had. Nunasang Bapak Maulana, engan saq sebut isiq Bapak Maulana maraq pemerintahan, terus araq pelantikan. Abah, tiang araq sopoq poin. Ye mun tunasang leq Bapak Maulana. Tunas, lamun araq pelantikan, sai jari ngelantik wali-wali niki? Basen Abah, Bapak Maulana tanpa jeda menjawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ye ampun araq ceriten Bapak Maulana, saq mauq teterimaq leman guru-guru, termasuk tiang saq langsung leman Abah. Bapak Maulana ndin wikan gurun Sayyid Amin Qutbi niki, ye endah aktif leq alam kewalian. Engan saq kembeq basen Bapak Maulana, engan saq ngajahang ilmu alat. Biase lamun guru-guru atau dengan ngajahang tasawuf, wah, ye berarti ye jurusan. Nggih, lamun wah ngajahang tasawuf, berarti no jurusan kewalian yaq ne tuju, ye yaq ne bahas. Laguq niki Sayyid Amin Qutbi, lugat, nggih, syair. Terus ilmu-ilmu alat, jarin ndeq kebadiq. Cuma mbe taun wikan jelas siq Bapak Maulana setelah masuk di alam kewalian. Nggih. Nah, malahan ada takrir, ada ikrar Sayyid Amin Qutbi tipaq Bapak Maulana setelah Bapak Maulana sukses. Kenen tiang karir beliau di alam kewalian niki, engkau imamku dunia dan akhirat. Padahal niki gurun beliau. Laguq engan saq luar biase. Napi aranne? Karir Bapak Maulana niki melesat, ya, yang kita kenal sampai dengan jari pengganti Syekh Hasan Al-Masyad, yaitu menjadi Kutubul Aqtab. Kutubul Aqtab niki ye saq teparan aran Presiden Wali leq dunie. Nah, basen Bapak Maulana saq leq wasiat niki berarti ndeqne main-main. Jadi lamun pelungguh pedasang saq ngiring-ngiring leq Bapak Maulana, ite termasuk kesedihan saq mutasiang. Andet ya napi, ya nangis. Ya nangis te saq ndeq mauq langsung beguru tipaq Bapak Maulana. Saq kenen tiang saq langsung, ya niki Ustaz, napi kakak tiang Ustaz Samsudin, ya luar biase beruntung nah saq langsung mauq bersimpuh, yaitu di hadapan Bapak Maulana. Jari lamun tiang simpulang, leman saq cerite-cerite sejarah saq sampun sebut, nggih, leq sejarah Bapak Maulana, tiang girang tiang simpulang. Tunas maap, sepengetahuan tiang sampai mangkin, ndin wah araq meleset basen Bapak Maulana. Dan niki saq meleset kenen tiang niki, araq saq prediksi kari setahun, araq saq 10 tahun, araq saq puluhan tahun. Nah, termasuk di wasiat niki masih nelueq misteri saq ndeqman, napi aranne? Ndeqman kepenggitan. Umi Rehanun, nggih, terimaq tiang cerite niki endah leq Abah. Masih nekodeq, masih latihan pidato kance Umi Rauhun laeq. Leq sopoq waktu, tegoap ne Umi Rehanun. Napi isiqne tegoap? Sambil ne asiq Bapak Maulana. Nggih. Napi isiqne tegoap? Ke ye anakku ne tebolang isiq desene. Niki masih nekodeq. Nggih. Piran toq kejadian niki? Sekitar umur Umi Rehanun niki badiq tiang amun 98 niki sekitar lebih 40 tahun baru kejadian niki. Nah, tiang simpulang, leman ndeqne niki doang nggih, lueq sejarah. Jari ndeqman napi araq meleset. Napi saq mun bahasang isiq Bapak Maulana. Nah, ye ampun napi perlu pelungguh tiang hati-hati. Saq kedue, piaq jari pedoman. Nah, wasiat renungan masa memang itu dilahirkan karena cinta maraq bahasen Bapak Maulana. Nah, hal niki ndeqne main-main. Saq tesebut perlu dengan baca selawat leq akhir zaman, berarti itu ucapan bukan sekedar timbangan-timbangan syair jamaq-jamaq. Niki memang nasihat yang istilahne maraq baruq nggih, kan alam kewalian niki maraq niki model. Base Bapak Maulana, lamun dengan Kutubul Aqtab, lamun tetuq jari wali, Nggih, lamun tetu jari wali, dunia no maraq piring. Mbe-mbe lain mele. Nah, berarti lamun maraq niki definisine, berarti niki saq nyengke jelasang siq Bapak Maulana, wali kutubul aqtab. Enggaq saq kutubul aqtab niki nguasai seluruh dunia. Araq beberapa wali tebagi-bagi kawasanan. Araq saq setengah dunia, araq saq sepertelu dunia, araq saq seperempat dunia. Malahan araq endah saq leq masing-masing gubuk araq dengan teangkat jari wali. Malahan malik araq tahapan, setiap 40 orang beriman, ada satu yang menjadi wali. Nah, ya ampun, kadang dengan lamun bedoe 40, layatan 40. Karena tiang niki endah teharepang kumpulan-kumpulan niki. Nah, berarti nyengke jelasang siq Bapak Maulana bahwa napi arana, hal niki adalah kutubul aqtab. Iye wali saq paling tinggi. Wali saq paling luas wilayah seluruh dunia. Napi basen? Dunia no maraq piring. Napi kenen maraq piring? Jari teengat ne dunia ni kangge. Mbe-mbe kayun lumbar karing yaq tunjuk. Ya ampoq, lamun leq istilah wali-wali, niki taun bukaq lawang, gedeng. Mbe taun sugul bareh? Leq Mekah taun sugul. Maraq nika. Bapak Maulana, silaq, ndeq ne lueq mauq tecerite, cuma niki nunjukang, yaitu luar biasa. Yaitu beliau niki kadang-kadang bilang subuh niki lumbar ne leq Masjidil Haram untuk sholat subuh. Nggih. Pelungguh tiang mbe taoq te. Leq masjid te doang kan kesekat te dateng maraq nika. Nggih, maksud tiang, nih masjid masih leq dalem gubuk kesekat dateng. Nah, ya ampun, araq endah istilah Bapak Maulana ilmu angin. Ilmu angin niki mbe-mbe taoq te, taon te bahasa daerah itu. Bahasa napa ilmu Bapak Maulana araq bedoen ilmu angin. Mbe kenen ilmu angin? Lamun te lalo tipaq Thailand, taon te bahasa Thailand. Tipaq Amerika, taon te bahasa Amerika. Inggris, taon te bahasa Inggris. Cina tipaq te, taon te bahasa Cina. Ndeq naraq dengan mampu saq nika lamun ndeq derajat wali-wali. Jari niki, ye fasilitas, nggih, kewalian dan kita yakini sebagai murid warga Nahdlatul Wathan, enggaq saq jelasang seperti itu oleh Bapak Maulana, ndeq nyaq mungkin bisa jelaskan itu kalau bukan beliau sudah berada juga, yaitu di, napi arane, di derajat itu. Nah, oleh sebab itu niki perhatian Bapak Maulana di akhir zaman, lamun pelungguh pedasang, saq aneh-aneh kenen tiang nggih. Leq Lombok araq batu ngompal. Leq Lombok niki araq batu ngompal, bilang jelo bilang malem, enggaq tugasne keliling untuk ngamanang Pulau Lombok. Leq Lombok araq sebut isiq Bapak Maulana, tunas maaf lamun tiang tesebut isiq Bapak Maulana, ndeq tiang mungkin dengah langsung berarti nggih, cuma tiang singketang. Berarti niki leq abah toq tiang biase, girang mauq leq guru-guru tiang saq lain. Lamun kadang-kadang yaq meletus Gunung Rinjani niki, ya kadang-kadang nggih, ie nike taoqne berhizib, yaitu napi arane wali-wali seluruh dunia. Terus sempat niki tesebut isiq Bapak Maulana jari pimpinan hizib Imam Ghazali. Tunas maaf, Imam Ghazali jaraq kance Bapak Maulana niki pelungguh. Lamun Imam Ghazali lahir sekitar tau abad kelima, abad keenam lamun tesebut abad. Cuma di 550-an lamun tiang ndeq hilap, ie toq ninggal. Jaraq berarti kance Bapak Maulana sekitar 900 tahun. Laguq ie kancen kumpul-kumpul. Dan yang menarik di sana, hizib yang dipakai, hizib Nahdlatul Wathan. Nah, berembe kelasne Bapak Maulana? Maksud tiang sampai maraq nike entan tehargai hizib, nah, maraq nike entan tehargai doa. Yang pun araq istilah leq Bapak Maulana, oh niki baqiyatus salaf. Baqiyatus salafus soleh. Napi kenen? Ulama salaf saq soleh-soleh niki, amun tepinaq variasine. Lamun tekene sebut ulama salaf niki ada yang mengatakan 300 tahun ke bawah. Leman, maksud tiang, 300 tahun ke bawah. Araq saq lueqan tan bebait 500 ke bawah. Berarti maksud tiang maraq Imam Ghazali, lamun sebut Imam Ghazali, ulama salaf. Amun leq jurusan sufi saq lain, Imam Hasan Al-Basri, oh, berarti niki ulama-ulama salaf. Nah, isiq nete istilah saq meni lalo keistimewaan Bapak Maulana tersebut baqiyatus salafus soleh. Sebenarne ni kelas Bapak Maulana ulama-ulama salaf. Cuma akhir taoqne tepeq entun. Kira-kira lamun gambaran pelungguh tiang, Nabi niki kan ye lueq. Nggih, Rasul niki ye lueq. Laguq piran taoqn tepentun Nabi sallallahu alaihi wasallam saq paling mulia? Yaitu di akhir dan menjadi penutup para nabi. Lamun tepedasang leman tarekat, ilmu tarekat nggih. Tarekat niki, hizib ndeqne main-main dengan pinaq. Hizib niki susunan doa, karangan doa yang dikumpulkan menjadi satu. Isine araq leman ayat Quran, araq leman doa leman hadis, ada doa-doa ulama. Nah, hizib niki susunan yang disusun maraq baruq. Lamun leq Bapak Maulana, araq susunan yang beliau karang, ada dirangkai dari ayat Quran, dari doa, dari hadis, dari ulama-ulama, tekumpulang jari sekeq, dirangkai mbe pertame, mbe kedue, mbe ketelu, mbe meni unine, mbe maraq niki agolne. Nah, kemudian itu menjadi hizib. Niki tidak sembarangan orang membuat hizib. Lamun tiang pedasang leq Mekah, nggih, kance tebedait leq niki araq Hizbun Nawawi. Araq aran Hizbun Nasri, araq aran Hizbul Bahri. Tiang pedasang rate-rate hizib niki lamun tebace sekitar 5 menit. Lamun hizib Bapak Maulana, pire pelungguh bace? Lamun mesaq-mesaq, mun ndeq tecare beagol, lontah temarangin nike kejar target, sekitar 35 menit. Laguq lamun terame-rame, apalagi kance ibu-ibu, adengan agol te. Maraq leq balen napi, maraq leq gubuk tiang lamun ibu-ibu hizib nike nyampe ne sejam setenge. Nggih. Nah, leq tarekat niki, Bapak Maulana sebut sendiri, niki dijuluk tarekat akhir zaman. Nah, saq leq tarekat niki, ampoq tiang bani cerite, niki ceriten Bapak Maulana, maksud tiang niki ceriten almarhum Abah, ye leman tiang terima. Dengan pinaq tarekat niki lebih ketat persyaratan. Lamun saq baruq mungkin keulamaan, nggih, kewalian, tapi ada hak dari diri sendiri. Lamun tarekat niki timaqne mampu dengan, timaqne araq keulamaan, araq kewalian, tapi tidak berani membuat tarekat. Piran taoqne bani dengan pinaq tarekat? Harus mendapat rekomendasi dari siapa? Dari Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun pelungguh pedasang, ye ampoqn tarekat leq Indonesia, tarekat leq Asia, nggih, tarekat leq ite niki. Itu yang murni asli dari Indonesia hanya tarekat Hizib Nahdlatul Wathan. Lamun tarekat Tijaniyah, niki termasuk tarekat tertua. Lamun tarekat Naqsabandi, tarekat Qadiriyah Naqsabandi, kadang-kadang tegabungang. Tarekat saq lain itu datang dari luar. Dan laeq ente pinaq. Nah, saq mangkin, ite saq, napi aranne, saq jari murid Bapak Maulana menjadi kebanggaan kita dan menambah keyakinan kita, ada tarekat namanya tarekat Hizib Nahdlatul Wathan yang dijuluk tarekat akhir zaman. Kembeq nampoqne tepinaq aran tarekat akhir zaman isiq Bapak Maulana? Engaqan saq tarekat, kalau napi, tarekat ini menjadi penutup, tidak ada tarekat akan lahir lagi. Paham pelungguh? Berarti ni je berembe kehebat niki tarekat niki. Ampun sampai teparan tarekat akhir zaman. Nah, lamun pelungguh jari murid Bapak Maulana, ite amalang tarekat Hizib Nahdlatul Wathan, berarti rapet jarak te kance Bapak Maulana saq ipin tarekat. Lamun tarekat napi, Naqsabandi, Qadiriyah niki ratusan tahun, yaitu jarak pelungguh kance tarekat-tarekat niki. Cuma ndeqne tesebut niki adeq saq pelungguh ndeq amalang, saq sampun ringan amalang tarekat saq lain, ye ne teamalang. Laguq saq Napi saq jari murid Bapak Maulana, saq rapet daerah te kance Bapak Maulana, saq meni laloq kehebat. Ye ndindiq sampe ndeq amalang tarekat Hizib Nahdlatul Wathan. Nah, maraq niki, napi aranne hal-hal penting saq napi basen Bapak Maulana leq hizib, napi entan tetenaq leq wasiat beliau niki perlu ne tegaris bawahi. Kembeq ne? Maraq, ye, tiang sebut analisin tiang, tiang sebut kesimpulan tiang. Napi jaq basen Bapak Maulana, ndeq uwah araq meleset. Andin kepenggitan meleset mangkin, ndeqman bau tesimpulang. Kembeq? Ndeqman berakhir soal. Nggih? Oh, mungkin kari sebulan. Mungkin kari napi aranne? Seminggu. Oh, mungkin, mungkin, mungkin. Maraq niki. Nah, jari keistimewaan Pulau Lombok. Nah, sampun kire-kire gambarang siq almarhum Abah tiang. Nyengken saq sebut, oh, dengan Pancor ndeqne tao aku. Basen Bapak Maulana. Sempat di suatu pengajian, Abah niki hadir, ye basen Bapak Maulana, oh, dengan Pancor ndeqne tao aku. Napi kenene? Bapak Maulana waktu itu, ndeqman pedas sai Bapak Maulana. Mun paran keluarge biase-biase. Mun paran ulama biase-biase. Malahan wasiat yang, napi beliau yang mengatakan Gunung Rinjani besar dan tinggi, tapi Gunung Rinjani besar dan Pulau Lombok kecil sekali, tapi gunungnya besar dan tinggi. Kalau orang pandai mengkaji, pastilah sujud 1000 kali. Niki kire-kire tegambarang salaq sekeq tafsiran niki. Oh, Gunung Rinjani niki, ye ibarat Bapak Maulana. Jari niki sesuatu yang langka. Lamun tesebut isiq Bapak Maulana, napi basen Bapak Maulana? Leq murid-murid, nah, ketika mengaji, mbe guru, napi, ape gunung saq paling tinggi leq dunie? Araq sebut Himalaya, araq sebut niki saq leq Jawe. Selapuq ente salaqang isiq Bapak Maulana. Oh, ndeq meq pade taoq, gunung tertinggi leq dunie adalah Gunung Rinjani. Kembeq ne, padahal araq Himalaya atasan, araq niki leq Jawe atasan, ite nomor 2 badeq tiang lamun leq Indonesia. Oh, kalau dilihat dari wilayahnya. Lamun tepedasang, ndeqne cocok sebenarne Gunung Rinjani araq leq Pulau Lombok. Kembeq ne, ndeqne cocok niki, ketinggi gunung kance wilayah. Ada apa? Nah, maraq baru. Amun dengan pedas, mungkin kalau orang dikasih, yaitu melihat ada suatu keistimewaan, nggih, pastilah sujud, yaitu 1000 kali. Pelungguh badeq tiang di pelungguh pedas perkembangan Lombok mangkin. Jarin Lombok niki wah mulain jari sorotan dunia. Lamun pelungguh pedasang, yang ke tiang leq Mekah lain, araq cerita tiang milu seminar. Meni unin isin seminar no. Tanaq leq Indonesia saq paling mahel lemaq araq telu. Pertame Jakarta, berarti niki juara bertahan. Nggih? Mulai leman zaman penjajah yan mahelan ojaq. Saq kedue, Batam, lamun tiang ndeq salaq. Nggih, lupaq tiang. Batam. Saq ketelu tesebut Lombok. Waktu niki sekitar 2010. Ndeqman kepenggitan. Laguq mangkin, napi saq kelasne internasional, malahan saq ndeq wah araq leq Indonesia, mulai ne araq leq Lombok. Bandara, bandara internasional. Maraq nika. Terus mangkin, napi program pemerintah pusat saq hebat-hebat, mauqne doang Pulau Lombok. Araq aran program, napi KEK, napi aran KEK niki lain, KEK Mandalika. Ekonomi khusus. Saq pertame niki napi? Nah, pokokne ekonomi khusus. Pokokne niki program khusus. Ndeqn kelapuq wilayah mauq. Ternyata Lombok mauq. Nggih. Terus araq program malik setelah niki aran program super prioritas. Araq telu mauq provinsi leq, napi? Leq Indonesia. Kancen 34 provinsi. Ndeqman teitung kabupaten. Saq mauq napi? Saq mauq Lombok. Ya. Lamun mangkin araq motor GP, timaq saq sebut jurusan hiburan, tunas maaf. Motor GP, Saq lueq laloq wilayah bagus leq Indonesia. Saq lueq wilayah majuan. Isiq Lombok. Ini laloq ndeq pinaq leq Jakarta. Atau nike Kalimantan galuh. Nggih. Kembeq namuq leq Lombok taoqn tepinaq. Mangkaq tunas maaf, ya cabang olahraga niki, sirkuit niki, nggih sebenarne agak abot-abotan sih bahas jurusan olahraga soal niki di jurusan ngaji uni tu ayat nggih. Cuma pelungguh pedasang. Kembeq naraq leq Lombok. Angkaq niki sirkuit pertama di Indonesia. Pelungguh pedasang, padahal Jakarta wah beduin sirkuit karing apa beli doang. Saq kedua, niki berpotensi menjadi sirkuit terindah di dunia. Pelungguh pedasang, kelas-kelas saq teangkat mangkin. Pelabuhan, leq Awang araq, niki untuk perdagangan internasional, bedeket kance samudra rapet nika. Leq KLU araq, niki pelabuhan untuk kapal pesiar. Saq kapal pesiar saq 1000, saq 500 isin. Saq enggak-enggak untuk nirup no dengan kapal pesiar niki. Ya ite-ite aja. Ndeq tiang ngimpi wah. Isi mahal nah. Ya taek-taek leq itu syarat beli montor meno. Nggih. Saq maraq-maraq nika, niki sampun terpersiapang leq KLU, yaitu untuk ie taoqne napi aranne jari pelabuhan. Lamun tepedasang, hal-hal niki timaq saq jurusan duniawi, kadang jurusan napi aranne masih urusan-urusan dunia, cuma lueq niki ngarah tipaq, yaitu Pulau Lombok. Nah, mungkin itu juga bahasa sindiran Bapak Maulana. Ya lueq hikmah-hikmah laguq lemaq khususan tan tesebut nggih. Niki jaq ndin bau tesampeang badeq tiang secara umum, yaitu yang menandakan memang Pulau Lombok maraq nika. Ya jari sorotan dunia, ndeq sekadar sorotan Indonesia. Dengan saq mangkin niki wah mulai, wah mulai, wah mulai Lombok doang taoqn tekoloq. Namun wah kenen tiang napi aranne leq Lombok semua hal niki yang hebat-hebat maraq baruq tamen leq analise pembisnis saq oneq. Ya jari daerah mahal. Nah, ya pun mangkin niki pondok pesantren, yayasan niki gesitan bae napi peluas tanaq nah. Ndeq-ndeq antih mahal lemaq kesulitan temaraq nika. Nggih ndeq-ndeq ne antih yaitu mahal. Nah, saq tiang yaq sebutang, jam pire jari niki tunas maaf. Ndeq ie ya tiang sampeang laguq kedung nesaq napi. Ie laiq angen tiang, ie payu tiang sampeang. Nah, leq selawat niki engan saq biase tebace, ndin araq napi, ie tao ujian pelungguh tiang. Araq sopoq hal saq biase, ala bisa karena biasa, uni leq pepatah. Cuma, niki araq hal saq hebat, laguq lamun biase laloq, jari biase idap. Nah. Wikan pelungguh. Misal, lamun pelungguh lumbar Mekah, mangkin, kire-kire napi cite-citen pelungguh? Lamun pelungguh dait empat Jumat, kire-kire mbe taoq pelungguh bejumat? Di Masjidil Haram atau di hotel? Masjidil Haram. Maraq nika? Terus bilang malem pelungguh yaq bace Quran, lamun nyampe Mekah. Ndeq ape maraq nika? Lamun te wah biase leq nike, kurang-kurang isiq te ingetang diriq te. Nggih, isiq kitab, isiq guru-gurun te. Mekah niki maraq idap Lombok. Nggih, Mekah niki maraq idap Lombok. Kembeq maraq idap Lombok? Ya, engan saq wah biase ente leq nike. Mbe kene nampuq tiang paran maraq idap Lombok? Lueq ne tunas maaf. Dengan-dengan saq sekolah leq nike, sekali 6 bulan kadang ne bejumat, kadang ne mauq bejumat leq Masjidil Haram. Padahal cite-cite ente leman bale, lamun tuah leq Mekah jaq lemaq, tu doang tesembahyang maraq nike. Amun tiang pedasang silaq jamaah haji bae. Oh, amun rencane leq niki, laguq lamun wah 2 minggu leq tu kadang berubah rencane. Kadang mulai ente ipuh tipaq masjid. Jarin keistimewaan niki kelupaan. Termasuk sembahyang wajib. Nah, sembahyang wajib niki ndeq naraq kancen pade hebat leq ibadah pelungguh. Ie paling hebat ibadah aran sembahyang wajib. Kelabuq macem amal ibadah niki saq paling hebat ibadah sembahyang. Nah, leman kelapuq macem sembahyang saq paling tinggi aran ibadah sembahyang wajib. Laguq berembe idap silaq. Iya, lamun tejawab jaq secara kaedah, ndeq temungkin yaq bejawab araq hebatan siq sembahyang wajib. Cuma kesadaran pelungguh tiang, bau ne tebace leman praktik temaraq nika. Silaq, lamun dengan ngebang, pire menit setelah dengan ngebang ampoq tegupuh-gupuh sembahyang. Kan variasi niki. Nggih, araq saq bareh juluq, araq saq barehan juluq. Oh, niki ndeqman selesai, oh, barehan juluq. Araq saq sampe kadang mauq ne sambung sembahyang Zohor kance sembahyang Asar. Nggih, araq saq mun sambung, araq saq kelolosan endah, araq saq ndeq ne gawe endah. Nah, berarti niaq napi telang kehebat idap niki lamun ne kurang-kurang dengan ingetang diriq ne, lamun maraq nika. Termasuk endah, misal, dengan toaq te. Padahal dengan toaq te niki jamaq-jamaq lamun ne teanalise, lawang surge tekoloqang teliq balin te. Maraq nika? Cuma engat saq biase kance dengan toaq te maraq nika, banin tetimbang. Engat saq biase kance dengan toaq, kadang-kadang muq siliq dengan toaq te separuh endah. Apalagi ne atasan tot sekolah, ite separuh siliq. Saq seharusne maraq baruq, niki lawang surge ente. Cuma engat saq biase. Yang bu araq gurun tiang nika, mun sadari ya niki kenen tiang. Mun akalang bijen. Padahal gurune, dengan toaqne niki, abahne niki, ie gurune endah leq Solatiyah. Ie jari dengan toaqne endah. Cuma lamun yaq tepesen, misalne abahne araq milin rubah leq balin. Nggih, leq balin napi aranne, bijen leq gedeng. Araq yang rubah berembe entan, tepisiqang gurune. Baraqang ke, ni meni-meni uni nasihat. Ndeq nasihat langsung. Kembeqne? Ye mandian nasihat gurune timbang nasihat dengan toaq. Kembeq nampun maraq niki ngan sawah biase. Padahal maraq baruq. Nah, kadang ite muq tehormati, muq tehargai dengan saq lain. Beleq pahalene hargai dengan lain. Cuma ndeq naraq kancen pade lamun tehargai dengan toaq. Nah, niki kadang biase idap. Pade maraq saq biase-biase nggih, doe Rabbana atina fid dunya hasanah. Lamun tebedoe isiq Rabbana atina fid dunya hasanah, pelungguh hafal kan? Nah, engat ne saq kelapuq dengan ni wartawan biase idap. Sembahyang kelapuq dengan gawe engat biase idap. Araq kadang ketutup kehebatan niki siq hal-hal saq maraq baruq. Rabbana atina isiq bedoe, mun paran ndeq hebat lalo. Nggih, nah bareh lamun saq aneh-aneh isiq bedoe. Nyisan isiq te bedoe nggih, tunas maaf. Araq saq leq jurusan supi saq muq tiang apal endah. Ya lueq doe niki. Ndeq tiang mungkin ya apal kelapuq endah. Niki doe hizib doang kebelo-belo. Laguq lamun keren misalne, uni ente. Araq saq tiang ni paran keren nggih. Araq doe isine endah ya memang keren kan saq jurusan supi nu ndeq naraq ndeq keren doe nu. Allahumma inna ilma indaka mahjub. Allahumma innal ilma indaka mahjub. Apa pas tiang praktikang terus tiang lupaq. Nggih. Nah, pokokne tiang simpulang, lamun aneh-aneh separuh terus maiq unin, apalagi kadu sajak-sajak. Kadang ie muq teparan doe hebat. Lupaq ne, Robbana niki ndeq naraq kancen pade kehebat. Nah, selawat niki ampoq tiang angkat. Engat saq wah biase idap. Sai yaq ndeq apal selawat, sai saq ndeq wah beselawat, biase idap. Cuma ampoq tiang perlu garis bawahi ya mangkin, ya selawat niki sebenarne ya doe komplit, ya doe hebat saq luar biase, ya doe saq ndeq naraq kancene pade endah, dait endah doe niki, selawat niki, amun tiang tiliq, niki kekhususan tipaq umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang singket-singket, kire-kire siq gambarang pelungguh, ndeq naraq nempel aran pasengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti dengan nu yaq jari mulie. Mesti dengan niki yaq jari mulie. Malahan araq gurun tiang aran Sayyid Solah. Sayyid napi aranne, Syekh Sidik aran gurun tiang niki, ye leq Mekah nggih mun jauq tarekat Tijani. Araq acare mingguan bilang Jumat. Mingguan niki baca tarekat Tijani, baca selawat 1000. Leq sopoq waktu hadirlah guru beliau leman Sudan. Ia jari gurun. Nggih, gurun beliau niki ia lebih bajang isiq tiang engat. Cuma ia jari gurun beliau. Basen gurun tiang niki, Syekh Sidik niki, gurung keni ia girang bedait kance Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bedait niki langsung, ndeq ne leq impi. Andin ia besalam, terus andin ia napi bedait, araq yang bicaraan, biasa langsung bedait. Ia kelas gurun. Nah, hadir gurun beliau niki leq majelis beliau Tijani niki, kami hadir. Maksudnya tiang dengah langsung. Napi saq paling menarik leman nasihat waktu nika, beliau jelasang, ndeq naraq dengan teangkat jari wali kecuali ne lueq baca selawat. Jadi ndeq naraq dengan yaq jari hebat leq jurusan kewalian niki lamun ndeq rajin baca selawat. Nah, sai kenal leq niki araq aran kitab Dalailul Khairat. Tiang toq tiang kenal kitab niki leq Mekah gara-gara batur-batur leman Jawa. Nggih, ya si bodon tite jaq. Tunas maaf di tiang taun leq Yaman. Terkenal nah tun ndeq kitab niki. Batur Jawa kan. Oh, nggih, pada maraq nika nggih. Araq jaq ite Lombok doang toq te hizib berzanji te doang terkenal. Dateng tiang leq Jawa araq batur baca kitab kodeq. Mun tiang teliq ya doang baca nah. Amun jeda sugul bekedek. Mun tiang ketuan. Kitab apa tia? Unin kenua, unin baraq tiang. Masa Abdul Malik ndak tahu isina. Ya makanya ndak tahu, makanya nanya. Ini kitab Dalailul Khairat. Ini kitab terkenal. Oh, badeq-badeq tiang terkenal leq Jawa ni nangan tiang. Ndeq badeq tiang leq Lombok. Ndak, ini saya yakin terkenal, yaitu apa? Se-Indonesia. Malahan bukan se-Indonesia, dunia ni. Uli aran jaq masih diskusi kance batur, badeq-badeq tiang nie doang, pondok pesantren nie doang, badeq tiang. Terus, di sopoq waktu ziarah tetipaq. Napi aranne? Said Nabil, aran nggih. Said Nabil leq Mekah, ia saq biasa beduin majelis, beduin napi, lembaga tahfiz. Tapi beliau juga, maksud tiang napi, ngajarang ilmu agama saq lain. Cuma fokusnya yaitu mengelola, pengelolaan beliau niki tahfiz. Ia endah sampun toq tamat Tuan Guru Muzayyid. Leq niki Said Nabil setelah leq Salatiyah, berkhidmat ne, maksud tiang nyelesiang hafalan di Said Nabil niki. Ternyata saq tehadiah te waktu niki juga yaitu kitab Dalailul Khairat. Nggih. Nah, pas tiang uleq araq kitab laeq leq toko. Kitab niki ia pindahan leman toko Abdi Utama. Saq Samsudin jaq kenal nah. Nggih. Kitab Abdi Utama dengan Arab epiq. Cuma setelah perkembangan aturan pemerintah, pertokoan buku rata-rata mati, kesulitan, enggak saq harus tercetak siq pemerintah. Nah, kitab niki enggak saq wah mundur, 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 yaq mati, enggak saq bersahabat, Abah kance ipin Abdi Utama niki masih teli ma'had waktu niki, ngendeng tulung, ni kitab ni berembe ntan yaq tetadahang. Yaq engkah dagang kitab, yaq fokus leq mebel, unin Pak Suud aranan. Ain Abah periak engan saq batur, aneh mele tebayah cicil, maeh ite bait, engan saq ite bedoe pondok pesantren, itung-itung siq Abah tiang. Akhir tebait kitab niki. Kitab niki berarti kitab-kitab laeq, endah lueq. Nah, uleq tiang Mekah bongkar tiang lah. Apa sih bau masih tekadu? Mu tiang teliq ternyata saq paling lueq endah numpuk niki kitab Dalailul Khairat. Napi maksud berarti niki wah menyebar. Cuma ite enggak saq ndeq ne biasa ye muq tebaca, ndeq tetaon. Nah, leq kitab niki, napi tesebut ampun sampai terkenal. Terus niki kitab selawat, kitab hebat-hebat, kitab selawat tekumpulang jari sekeq. Nggih, isiq Imam Jazuli aran maraq nika. Terus kitab niki istilah sampun nyebar leq dunia, malahan maraq saksi, nggih, niki Tuan Guru Sufyandi dengan Jawa jamaq-jamaq, ye isin menterak diriq. Saq mele jurusan tasawuf, jurusan dengan-dengan saleh, jurusan keulamaan, ye isin menterak diriq maraq pelungguh tiang saq menterak diriq teisi hizib. Lah bukan hizib bilang minggu. Nggih. Nu bae mut jari murid, lamun tuah jari guru. Engkah kadang hizibah. Lamun jari murid, enggak saq aturan sekolah bilang malam Jumat atau malam Senin. Nggih. Setelah jari guru, tukang suruq jarin bebales. Laguq engkah behizib. Maksudnya, nggih, napi aranne, kelupaan. Padahal hizib niki nasihat Bapak Maulana, niki untuk warga murid, nggih, bagus ne teamalang bilang jelo, malahan bilang selesai sembahyang. Nah, laguq ite praktek tuh, laguq berembe kehebat hizib nu baru sekali seminggu doang. Luar biasa jarin tuh. Maksud tiang, ya, luar biasa kadar inwi jarin. Apalagi niat tebaca bilang jelo. Nah, lamun selawat niki, Dalailul Khairat niki bilang jelo ne tebaca. Senin araq, Selasa araq, Rebu, sampai napi malam Ahad. Nah, malam Ahad niki penutup. Malam Senin niki penutup. Kena tiang araq laguq leq malam Senin niki araq penyambung nah, adeq saq tetep bareng leman mulai. Terus niki napi aranne bilang, bilang, bilang jelo. Nah, lamun tiang pedasang, sekali ente baca niki sekitar 10 menit, 15 menit saq sebagian saq tebaca malam Senin bilang malam niki. Lamun ente indeng kance hizib niki saq murni hizib istilah saq memang hizib, saq doa-doa ndeqman tesambung kance syair secara komplit, ya pada waktune. Nggih, tebaca. Hizib maksud tiang ikhtisar niki laguq nggih. Lamun tebaca saq kelapuq niki, ya saq sekitar setengah jam atau 40 menit. Nah, dengan hebat leq Jawa, hampir tekene jarang ndeq baca, yaitu selawat nika. Nah, samangkin, samanu laluq hebat selawat. Nah, ya ampun, samangkin, yaitu napi aranne, tematur, ya, sebagian kecil siq lueq, napi aranne, dalil-dalil tentang selawat niki, sebagian kecil badeq te, saq yaq tebau sampeang. Napi aranne leq taoq niki untuk tegugah, oh, ternyata niki selawat hebat. Nah, lamun pelungguh kayun, motivasi diri, sekedar rekomendasi. Coba pelungguh boyaq napi aranne, saq lainan, misal leq media mangkin araq YouTube, boyaq pelungguh berembe kehebatan selawat. Pelungguh yaq terimaq lueq cerite nyate kehebatan selawat. Boyaq leq napi aran media saq lainan, misalne leq Instagram atau leq Facebook, boyaq niki yaqne lueq. Nah, cuma niki tiang sebutang saq leman hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi salah satu hadis Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nggih. Wa fi riwayatin, wa fi riwayati Abdurrahman bin Aufin radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ja'ani Jibril alaihi salam faqala, ya Muhammad, la yusalli alaika ahadun illa salla alaihi sab'una alfa malakin. Wa man sallat alaihil malaikatu kana min ahlil jannah." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Telah datang malaikat Jibril kepadaku, dan malaikat Jibril berkata, 'Wahai Muhammad, tidak ada seorang pun berselawat kepadamu, kecuali akan dibacakan salawat oleh 70.000 malaikat. Barang siapa yang diselawatkan oleh satu saja malaikat, maka pasti dia menjadi penghuni surga.'" Niki 70.000 sekali pelungguh baca selawat. Pira yaq tebacaang isiq malaikat? 70.000 malaikat yaq bacaang te selawat. Napi malik penjelasan kedua, ndeq-ndeq yaq 70.000. Araq sekeq doang malaikat baca selawat, tipaq dengan saq baca selawat, maka dipastikan dia menjadi penghuni surga. Ini kan leq luar akal tuh. Leq luar nalar manusia. Cuma, ya tiang ceritaang pelungguh niki sebenar wah bih waktu ente nggih. Yang buat tiang anjurang pelungguh, boyaq cerita-cerita saq lain. Tiang saq simpulang coba, mudah-mudahan saq napi aranne ini pelungguh setuju. Jamaq-jamaq nah. Lamun pelungguh girang baca selawat, pelungguh yaq jari manusia istimewa dunia akhirat. Lamun te bicara masalah rizki, Rizkin pelungguh ya ajaib lemaq. Ndeq ne jamaq-jamaq rizki niki. Ya ajaib. Araq aran Sajaratun Nuqud leq Jawa, leq Jawa Barat lamun tiang ndeq salaq. Sampun tiang lumbar tipaq Habib Assegaf almarhum. Nggih. Mun tiang dengah beduin aran selawat Sajaratun Nuqud. Apa aran selawat niki? Bahasa Indonesia nah. Ni sejarah pohon uang. Selawat pohon uang. Sampai ye isiq nejuluk selawat niki. Nah, terus napi buktine, beliau buktiang mun terimaq leman gurun waktu di Aljazair. Unin tepesen, lemaq lamun dateng leq Indonesia amalang selawat ni. Insya Allah rizkim yaq lueq. Mun amalang terus selawat niki sampai beliau buktikan dan beliau berikan nama selawat niki aran selawat Sajaratun Nuqud. Berembe buktine leq beliau niki? Beliau niki sampun tiang tipaq nika nggih, cuma setelah beliau ninggal. Lalu tiang tipaq nika, beliau punya santri sekitar 15.000. Ite 15.000 niki gabung, maksud tiang tegabung nggih, laeq zaman Bapak Maulana. Ye toq nah hampir 11.000 lamun tiang ndeq salaq. Ye niki puncak nah. Nah, beliau niki bedue ne santri sekitar 15.000. Berembe kelueq? Kelapuqne niki tegratisang sekolah. Gratis sekolah. Alias sepit doang gratis sekolah bale tiang nggih. Bebayahan cerite. Laguq pada umum mangkin mulai gratis sekolah. Cuma ndeq sekolah doang tegratisang. Mangan nginem tegratisang. Kesehatan tegratisang. Jamaq-jamaq, ye pindah bebale, pindah tanggung jawab. Dengan toaq engkah tanggung jawab lamun wah tame sekolah nika. Enggaq ne tetugasang suruh bedoe dengan toaq. Kembeq? Mangan nginem tetanggung saq 15.000 niki. Dan 15.000 bukan istilahne, bukan ye batasne. Seandainya araq lainan, ye malik maraq niki. Nah, napi isiqne biaya saq nika? Rahasia isiqne biaya. Rahasia untuk membiayainya adalah salah satunya Syajaratun Nuqud saq baruq. Selawat saq pohon uang. Napi unin selawat nika? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baru pelungguh lahir doang apal selawat niki. Laguq kembeq beda cerite pelungguh kance Habib Assegaf? Ndeq tuah amalang. Paham niki? Nggih, itu selawat natatain kan belo hadis selawat niki. Cuma ndeq tuah dait hebat-hebat selawat niki engat saq ndeq uah ngamalang. Nah, maraq nika kehebatan-kehebatan yaitu dengan mulai layatan niki. Nggih, tunas maaf nggih. Kenen tiang jaq ingga zohor dengan ya napi layatan. Nggih. Nah, saq niki doang singkat-singkat tiang jawab saq terakhir niki. Nggih, saq terakhir niki ya saq nyengke tren. Maraq niki entan pelungguh. Jarin dengan teanjurang nikah niki dua, telu, empat. Terakhir, hati-hati, lamun ndeq bau adil, ya cukup sekeq. Adeq te saq aman kelapuq te. Mun tiang pedasang, kelapuq te niki saq berpoligami ngiring Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq ndeq berpoligami endah ngiring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuh, berembe cerite ne? Soalne girang saling salahang. Saq dengan berpoligami, mun salahang dengan saq ndeq berpoligami. Memang araq kitab. Nah, lamun pelungguh bace kitab nike, Abah Anas bedue. Hampir te yaq bedose idap lamun te ndeq berpoligami. Laguq araq kitab leq Mekah dait ya. Nggih, tiang dait leq kakaq nike, leq Pak Doktor gurun tiang. Araq nike, yaitu napi, kitab tesuruh hati-hati berpoligami. Nah, kesimpulan kitab niki, ya, hati-hati. Ndeq semele-mele. Hampir-hampir lamun dengan berpoligami niki endah kadang iniqne bedose. Jadi nie dua kitab nika. Nah, kesimpulan, nggih, lamun pelungguh pedasang leq hadis atau leq sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai saq ndeq kayun poligami, ndeqman mungkin berpoligami, berarti nyengken ikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kance Siti Khadijah. Jadi maraq nika, yuh, berembe, ampun tesimpulang, engat saq Nabi kance Siti Khadijah, Sampai ninggal Siti Khadijah, ndak pernah dimadu. Lamun araq saq kayun berpoligami, berarti kenyengken turut Nabi sallallahu alaihi wasallam kance sebiniqn selain Siti Khadijah. Berarti dua-dua teikuti sunnah. Siapa maraq nika? Nggih, saq sebiniqne sekeq sampai akhir hayat, berarti ikuti sunnah Nabi, saq berpoligami ikuti sunnah Nabi. Adeqne saq dua-duane aman endah. Ndeq endah tiang ie keyakinan tiang. Nah, masalah rincine, niki araq konsep-konsep abah sebenar saq jurusan niki berembe sih standar minimal ampoq dengan tesunatang berpoligami. Araq abah bedoen standar telu lain. Araq di kitab-kitab lain berembe sih. Nah, kesimpulan dan maraq niki nggih. Lamun araq dengan kayun berpoligami, ampoq nia kira-kira napi aranne mendekati sunnah niki berpoligami, lamun bau jagaq kesunnahan maraq entan saq sebiniq saq pertame. Salah sekeq, ya, sunatne menikah niki adeq saq tepublikasiang. Ndeq pemaraq nika? Oh, lamun pelungguh sanggup niki berarti amun bau mendekati sunnah-sunnah nika, nggih, prinsip-prinsip nyengket saq besenine sekeq niki prinsip naraq. Nah, lamun bau teterapang tipaq poligami berarti niki sudah ideal untuk berpoligami. Nah, laguq lamun ndeq niki ya saq girang dateng masalah. Nah, niki ya belo, maksud yang rincian dan araq beberapa hal saq perlu tegaris bawahi. Mungkin sekedar niki nggih, tiang sampeang tunas maaf. Ndeq tiang taon maraq niki, dan cara baraq teh endah entan sebelum zuhur dengan niki. Ya, tiang singkat-singkat, matur tampi asih, tunas maaf sekali lagi. Nggih, tipaq pelungguh saq hadir, niki kecewan sih keluarga laun maraq. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.